Hello guys, apni khan sob ke ami la channel te welcome kuri ase. In case apni moi la channel te first time sai ase koile, ami la naam toh Seri Cham ase. Aro moi aji aishe Sidimi town te. Last time actually moi bike la upload kurise ekta vlog YouTube te. Toh so many people were like commenting na, etu la particular videos te iman sympathy dikhai thakishe. Hoile bi eku nohoi, hey, ami sabole na bhikari nishina hoile bi pocket te poisa bichi ase dei. There is a one beautiful quotation, guys. Any person can buy a new car or a new bikes, but only the legends will keep running the old ones. So you must feel very lucky that if you are running old ones, you're also one of a legend like me. Napahoribi. Queue ulai ulai pedal mari thakibole toh moi nishina legend purana hoile bi run kuri thakile toh etu time bi waste nakuribo, apuni la energy bi waste nakuribo na. Apuni kote jabole pare, time te punchibo pare. Aro utu age te apuni khan dikha nishina etu tu ami la bike ase. Toh etia dada moi khan tai la bhai ke rukha time te ami jun eni yate apuni khan ke view dikhai dibo koina yate ala ase thik junction te. Toh opor te sabi, opor ghor khan ase. Toh guys, etu ase garage la malik toh dada Mujun. Toh tai koishe, tai toh actually etu tai nabanai hoile bi tai la bhai para banai thake. Toh tai la bhai toh bosti te kam karne jaise koishe. Toh tai ke rukha time te moi jun tyre hoile bi ulai kena rukhi thakibo koina moi jun etu tyre toh ulabole ulia kuri ase. Toh aste aste kurina etu ulai dishe etu khan. Aro enika kurina tai la bhai ke rukhibole time te, etu rukha time te bike sabi kiman sa time te eman easy nishina ase, hoile bi apuni khan ketia bi ekbar bi ulabole try kuri sa nai koile bishi dukh pai. Etu bike sabole toh eni direct ulabo nishina hoile bi practically saishe koile bishi tan ase de koina apuni khan ke bi etu janai di ase. Toh guys, apuni khan dikha nishina tai la bhai toh aishe finally. Toh moikhan tai ke rukhi thakishe, tai naha time te eni moikhan choi thakishe hoile bi ulabole para nai tyre toh. Kile bishi professional ase na bike te, ei sabi. So finally guys, bike bana manu toh ahi jaise, tai la bhai toh. Toh tai ke hudishe, apuni la naam ki ase koishile, tai koishe Viloto ase koishe. Toh tai la naam toh Viloto ase, aro tai para hi banai ase koishe etu bike la toh. Toh moi tai ke hudishe, apni kiman saal yate kam kuri ase koishile, tai 3 years enka hoishe koishe. Toh tai la uncle la dukan ase koishe. Toh yate ekilog kam kure koishe. Toh etia apni khan sabi, etu tyre toh tai la tube tu ulai dishe. Aro ayele sabi toh problem tu etu thakishe. Aro yate la problem toh etu koa sat sat malik para koishe, ami la dukan te toh etia currently tube bikiri nakure koina koishe. Toh moi toh spot te olop para heart attack hua nai, kile etu moi jun la bike bana nai koile moi la bhai aro ami jun toh queue ulai ulai bosti te pedal mari bole thakishe, hoile bi tai adjust kurina banai dishe. And the best part of this town is that, guys, you can also access these services like ATM service, petrol, diesel, lubricants, all things are available here. Aro sabi tyre works done here. Like ki ki gari hoile bi puncture hoile yate banai dibo. Aro fuel price bi yate ase petrol 110 rupees aro diesel 100 rupees. Aro tui khan lagile toh etu jaga te pai jabo anytime tai khan khuli thakile. Aro bhitor te bi enika saman khan ase, like etu stationaries khan, books khan nishina, etu glue khan, aro alag cheez khan, engine oil khan, aro distilled water, aro etu ki koi, tar tu, plus A4 papers khan, etu sob etu basic needs khan tu yate pai jabo koina apni khan ke bi etu janai di ase. Aro etu jaga kot te ase koile tu exact location tu etu koa nishina Sidimi town, aro taila junction tu olop age te ase. Hoilebi junction la thik junction napuncha age te taila view tu enika thakibo, ghor tu enika thakibo, aro AV Essentials lagile yate ahi jabi. Toh guys, finally ami la tyre toh hoi jaise bike la. Toh ami la bill toh olaise age la aro piche la milai kena 200. 100, 100 ekta tyre te na. Toh aro in case apni khan etu garage la number bi lagi ase koile moi number toh mangi kena moi description te di dibo. Toh apni khan tate para check kuribo pare. Toh till then moi la vlog toh khushi paise koile morom para subscribe, like kuri dibi. Aro enika hi support kuri thakibi de koina apni khan ke janai di ase. Toh yate para aji karne vlog toh yate para ses kuri dibo.